Czasami człowiek musi, inaczej się udusi. Chyba nie. Piosenki, różne inne dźwięki, szczególnie jak mnie coś na uszy. Teraz będę już szczery, wybrałem drogę kariery. Kariery na estradzie, na pewno sobie poradzę. Stoję przy mikrofonie, niech mnie ktoś przegoni. Sceny brygady, la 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 la. Ale ja po prostu niestety mam talent. Wierzy w siebie, to cała reszta to betka. Nie ma takiej rury na świecie, której nie można odetkać. Kiedy kup już wymienił. Weź się na estradę. Nie gryź. Wzrost. Czemu śpiewasz?